Prezidente Komisaun Gia António Verdial de Sousa husu governu atu toma atensaun ba estudante na'in-20 ne'ebé estuda hela iha Universidade Coimbra, Portugal, sai vítima rejime espesiál. Prezidente Komisaun G, António Verdial, hato'o preokupasaun ne'e ba meza Parlamentu, segunda-feira, loron 19, semana ne'e, iha Parlamentu Nasionál Dili. Ha'u fó-hatene ba governu, favór boot ida, sira buat ne'ebé sira tatoli mai ha'u, agora daudaun iha hanoin, ha'u lee hela, sira sai vítima ba rejime espesiál. Hale'u hirak ne'e bele to'o mai ha'u liuhusi WhatsApp, hato'o husi Prezidente Asosiasaun ho naran Durão da Silva, ne'ebé husu disponibilidade ba Deputadu António Verdial de Sousa, nu'udar Prezidente Komisaun, hato'o netik sira-nia halerik husi Coimbra, liuhusi biban plenária ida-ne'e. Problema ne'ebé sira hasoru mak estudante kuaze na'in-20, naran la sai iha rejime espesiál. Nune'e mós la da'uk sura ho sidade seluk iha rai Portugal. Ho nune'e maka husu atu governu, espesialmente ba oitavu governu konstitusionál ida-ne'e, liuhusi entidades governamentais, trata asuntu ida-ne'e ho seriedade. Tanba ne'e husu ba governu, partikularmente ba Ministériu Justisa, ne'ebé relevante kona-ba pasaporte sira, no Ministériu Superiór Siénsia no Kultura, atu kontrola dadus ba estudante sira ne'ebé estuda iha rai-liur. Aleinde ne'e husu agidu edukasaun Embaixada Timor-Leste iha Portugal, inklui MNEK, atu kolabora malu hodi atende estudante sira-nia preokupasaun. Husu mós ba adidu edukasaun iha Portugal. Adidu ne'e, atu ko'alia loloos de'it, depois de ita-nia oan sira sai husi Coimbra ba iha Portugal, hatene ona katak sira bá ho kareta, ho viajen, ha'u-nia deputada sekretária hatene muito bem, sira-nia viajen longa tebetebes, to'o ba ita-nia embaixada, adidu lakohi hasoru sira. Ha'u la hatene loos, tanba sá lakohi hasoru sira. Ne'e sira telefone direta mai ha'u, husi Embaixada Timor-Leste iha Portugal. Ne'ebé husu atu bele fó orientasaun ba ema para adidu ne'e pelumenus hasoru ita-nia oan sira. Nune'e mós ba MNEK, Ministériu Negósius Estranjeirus e Kooperasaun. Ha'u la hatene koordenasaun, kooperasaun entre entidade sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Husu mós embaixadór Timor-Leste akreditadu iha Portugal, atu nune'e bele atende netik ita-nia oan sira. Prezidente ne'e mós husu ba Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu hodi fornese dadus entidades juventude sira ne'ebé estuda iha rai-liur ba Komisaun G iha Parlamentu Nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.